Diorang lagi pandai buat furniture daripada Bang saya. risau kalau Lukman turun pergi apa. Saya konon-konon pergi turun bawah mau Ya. tolong-tolong Mari kan. saya tolong. Enggak apa bos, enggak apa. Nggak apa bos. Aku ingat mungkin orang mau hormat aku sebab aku kan Kalau dia bos. tolong Jangan rusak. janganlah biar bos sakit pula jari dia nanti. Oh rupanya tidak. Dorang takut aku buat, aku datang, aku kasih rosak kerja dorang. Ya. Selalu begitu ya guys. Ya. Sip-sip begini. Memang kuruhara. Okay. What's up? This is the Sip Show. Menghapus jarak antara komuniti. Nama saya Egan. Ate dengan Ahmad tidak sini. But we have Chris. He helped a lot with audio and everything else lah. Okay. So today, kita punya guest sangat penting. Sangat penting. I can say that. Because if you go to that Sabah Art Gallery, kenapa masih punya words tertalan-talan ni? Diorang jenis, my perspective lah, they are everywhere. Diorang punya kerja-kerja ni, but yet invisible. Macam kau nampak diorang punya kerja, terus yang saya buat ni, oh Bruti. Last time it was Bruti dan besi kan. Terus yang, oh cantik. Terus mana dia punya artis? Oh tidak sini. Dia hantar saja. Terus yang, kenapa orang tidak sini? So a lot of times kau pergi Jam, Jesselton, Artisan Market, ada juga diorang punya presence di sana. Tapi kau tidak nampak juga diorang. Sama juga kerikitan dia. So finally today for me, I get to meet them. Shit, I know you Bruti dan Besi. Kau punya nama apa? Ya. So, selamat datang. So, Selamat datang ke podcast. saya lah manusia misteri tersebut. Mana tu Bruti, mana tu Besi. Oh my So, god. rupanya host kita hari ini dia belum tahu nama kami lagi. So, macam mana? Kita mau mengaku nama lain-lain ke atau macam mana? Tak masalah. Kita tidak undercover sudah lah. Ya, itulah. So, saya Mystery Man number 1. Nama Mystery saya Man Lukman one. Awaluddin. Lukman. Lukman. Yes. And Okay. then, Saya Siti Faznur Khalik. So people used to call me Sit. Sekarang nama saya berubah jadi Faznur. Lebih profesional lah. yes. Ya. Wah, betul. Waktu Yes. universiti dia kena panggil Yes. SIP. Yeah. So, semua kereta kami beli nama plate SYD. Wih, sangat Untuk pangkat. sayang bini punya. Oh. Betul. SYD. Harap-harap dia approve aku mau beli motor lah mesti. So, okay. First things first. Memang dari time belajar ni bercinta terus mau buat kerja-kerja kayu besi ke? Kami buat bisnes Okay. sama-sama dulu. Berkenalan, berkawan, buat bisnes sama-sama dulu. Lepas buat bisnes tu baru kami bercinta. Bisnes apa? Lepas tu baru berkahwin. Waktu tu kami buat cleaning services. Pembersihan. Oh. Yes. Coba Faznur cerita dulu kalau part-part yang cinta-cinta ni. Pada satu hari seorang Lukman dia I think kami kenal baru few months and then dia terus macam mari kita buat bisnes sama-sama. Saya pun tak tahu lah time tu apa dia punya gila yang macam orang kalau mau kenal tu kenal lah bahkan mengurat je lah bahkan ini tak dia bawa bisnes. Betul. I have that aura. So kami started off with being a business partner dulu baru partner in life. Yes. Okay. Yeah. Ni soalan Okay. kau. Waktu kau buat dia bisnes tu memang ada intention memurat. Saya bagi soalan. Kita kupas dia sekarang. So, macam mana? Waktu tu tidaklah orang cakap
masih lagi muda-mudi lah. Tidaklah orang cakap masih apa Tapi ini sangat desperado. Inilah cara aku. Orang nak mau kahwin dengan aku. Aku kasih jadi business partner supaya dia wajib kahwin dengan aku. Dah lah. Waktu tu masih lagi. Waktu tu masih lagi yang macam mencari memahami berkenalan juga dengan beberapa orang. Lepas tu saya perasan yang in order to mengenal seseorang tu yang betul-betul yang hati budi, memang bisnes adalah salah satu cara dia, sebab dekat situlah kita akan kena test susah, senang, happy, gembira, happy tu gembira lah kan, lepas tu sedih, semua sama-sama. ini satu approach yang sangat Betul. Ya. Nanti saya akan Sangat trademarkkan tidak. benda ni, patentkan, dan saya pastikan saya dapat income lah daripada patent. Sebelum bercinta, baru methodology. bisnes dulu. Yes. Orang bilang ada yang bercinta selepas kahwin. Ya. Oh, ini lagi ekstrim. Bercinta selepas bisnes. Bercinta selepas bisnes. Yeah. Then, okay, parents wise, si Faznul ada business partner. Oh, business partner ada, boyfriend ada. Oh, tidak, business partner ada. So, how was the penerimaan? Because sangat ganjil ni saya rasa. Faster, jawab faster. Wow. Ha. Yang susah kau bagi Yang aku. ya betul. Dua-dua ni. Kami rasanya kami kenal few months, itu lepas tu buat business sama-sama, and then lepas 1 year kami terus kahwin, nikah. Okay. So that time was saya nak tahu lah itu decision siapa, tapi saya macam cakap, Luqman, kalau kau mau kahwin, kita kahwin lah, kalau enggak kita Decision dia lah artinya. decision lah kan ya. Kita business as usual. Dia bukan yang macam yang bila kita mau, tidak, dia just macam yang kita mau serius atau Mau, enggak. Ya, yes. At that point, Wow. lepas tu terus kami nikah. Lepas tu PKP. So, yeah. So Yes. sampai sekarang, sehingga sekarang kami daripada nikah sehingga hari ini adalah anniversary yang ke-5. Kami tidak langsung, Congratulations. thank you. Kami langsung tidak majlis resepsi. Atas alasan ada PKP. Hack di situ. Ada loophole. Betul. Jimat. Betul. Jimat. Ya. Jimat. Sangat jimat. Yeah. Nanti mungkin along the way kita bercerita ni, you will see kenapa tidak. Yes. Kenapa tidak ada. Macam saya dah homework sikit yang tu. Because, okay, waktu saya check kamu punya profile apa semua kan. Yes, I didn't check names, I didn't check. But I was checking on karya-karya kamu. Kamu punya furniture yang kamu bikin, the everything lah. And I find it very artistic. Thank you. Habis saya tidak tengok kamu as artis. Saya tengok bila kerja kayu, kerja besi ni kan, it feels more like some IKEA kind of thing. Atau SSF begitu. Tapi kamu punya kerja kan macam, ini saya assume lah. Saya assume saja. Saya tahu macam mana kamu punya proses. Mungkin lepas ni kamu boleh explain. Macam kamu ambil satu orang, delegate dia, okay, kau design ni barang, dari design sampai habis, kau buat itu barang. Betul itu. Really? Yes. Okay. Because the way dia kena design, kena bikin kan. Saya Christian. I mean, kamu obviously Islam. And we understand the concept of creation. Macam Tuhan Allah buat kita dari mula sampai habis bah. Okay. So that piece of furniture nampak Wow. dia punya dari design sampai segala The- skru. the journey. It looks very very complete. So that is what That one is a very different perspective. Tapi itu memang kita punya cara daripada dulu lagi. You okay, if you are our customer, client punya journey itu dia akan bermula daripada request, hantar gambar daripada Pinterest, kadang-kadang jumpa dekat Google apa semua kan. And then bila sudah start our production, the journey is setiap hari artisan kita akan buat your project daripada kayu panjang lagi, potong-potong, and then setiap hari itu artisan kita akan ambil gambar, hantar report, and our office ninja, admin kita akan send to you. So you see exactly
ke macam mana your piece tu yang akan bakal jadi part of your house, part of your household. Memang kalau kita tengok childhood memory kita, memang ada furniture dalam childhood memory kita. Perasan dah tahu tak kan? So part of your house tu you nampak betul-betul perlahan-lahan macam mana proses dia daripada kayu yang masih lagi kita nak faham macam mana benda tu bakal terjadi, kena potong-potong, lepas tu kena assemble, lepas tu kena finishing, and then nanti akan ada satu photoshoot gambar terakhir sebelum kena hantar. So semua gambar tu you will have. So kamu akan nampak the journey of your item. Dia macam orang mengandung kan. Iya Yang betul. kau nampak ada Betul. ada tangan Iya. tiba-tiba. Tidak tangan lah. Ya, tapi betul sebab kami sedar benda tu adalah okey, kalau kami mau cuba untuk jadi furniture manufacturer paling murah, paling laju, kita tidak akan menang dengan mass production yang kena buat dekat negara-negara yang memang buat mass production. Memang kami tidak mungkin kalah. So tidak mungkin menang dekat situ. So kami ambil perspektif lain. Kita cuba jadi the artisanal crafter yang buat furniture untuk you, untuk kamu. Satu orang saja. So memang dia ni khas untuk Khas untuk kau. So even waktu kita punya order proses tu, everything is customized. Contohlah ada satu pernah rumah kami pernah buat dalam dia dalam rumah tu semua orang tinggi-tinggi lah. Okay. Jealous saya. So dalam rumah tu memang anak beranak semua tinggi-tinggi. So what we do adalah pasal kita tahu orang tinggi, and kalau beli furniture dekat luar, it's going to be exactly 75 cm dia punya height untuk meja. So apa yang kita buat adalah kita cari sendiri apa nama kita posture yang sesuai, berapa tinggi meja yang sesuai untuk berada di rumah tu. Kami pergi rumah, kami ambil siapa paling tinggi sini. Iya. So they ask him to sit down. Lepas tu kami literally ukur dia punya posture and everything. Okay. Tak sesuai 75, dia kena tinggi. Tinggi sikit. So we build based on that lah. And then bukan tinggi, width, kalau macam ada ruang dekat bilik tu yang kita mau ngam-ngam, itu normal lah. Kita akan ikut width dia macam mana. Kita akan betul-betul everything is artisanal, everything is custom made, everything is for you. Memang piece tu dia bukan kena proses dekat kilang besar-besar yang kau ambil lah apa yang ada, ngam apa warna kau suka, apa warna yang ada dekat sana. Enggak, semua kita boleh custom made. Ada klien yang memang rumah dia ada paint coat, so kita pakai paint coat yang sama juga supaya Pantone yang sama supaya dia harmonize. Yes. And then ada yang ada motif, kita kasih samakan motif tu. So itu cara Bruti buat lah. Saya suka kamu punya approach yang bilang during your childhood ada one piece of furniture yang kau ingat betul. So kalau kamu siap satu piece of furniture kan, kamu pernah dapat klien yang emotional kan dengan orang punya furniture? Oh ada. Ada. Terus kami jadi sangat awkward. Ya. Kami tak anticipate kali pun. tu, Yang boleh kain pulang sekarang. Tapi ada satu kali tu our klien menangis. Yang tu memang ada dia punya sentimental value lah. Kita buat space untuk Bukan klien. space, kita buat dia mirror. macam box lah. Untuk mirror yang mendiang abang dia. kepada klien tu selalu guna waktu abang dia tu adalah barber. Waktu abang dia masih hidup. So mirror tu mirror yang agak normal lah, normal design yang kena guna dekat barbershop semua kan. Tapi kita mau kasih dia naik seri sikit, kita buatlah ada frame extra sikit supaya kita boleh buat lampu semua. So bila siap tu kita hantar. Dan hantar furniture je lah. Hantar orang cakap barang yang tidak hidup Lepas kan. ni mau pergi makan. Lepas ni makan. Ya, tak sabar ngucap. So bila hantar tu tiba-tiba klien menangis. Terus kami pun yang macam tersentuh sebab apa? Terus kami sedar yang okay, apa yang kita buat ni kita bukan buat furniture. And waktu tu masih lagi antara awal-awal Bruti punya Bruti punya journey kehidupan Bruti. So waktu tu kami sedar yang apa kami buat ni bukan setakat orang cakap furniture biasa. Kita buat ni adalah it's going to be a memory for someone. It's going to be satu memori masa lalu dan akan jadi memori dia masa depan. Yes. I do social mapping. Alright.
So dalam saya punya map akan ada furnitures. Right. So saya rasa apa yang kita nampak ni mungkin ada perspektif yang sama. Kalau saya lukis saya punya furniture, dia punya explanation bukan macam meja ni berapa kaki tinggi, berapa lebar. Saya punya explanation is anak saya perlu hati-hati sebab di sini dia selalu terhantuk. Okay. Dan dia punya mata sudah ada mark yang merah-merah tu sudah di situ. Bukan anak saya lah, ada cousins lah. But it's the map of the house. Macam sebab ini meja terlampau berat, itu papan terturun, dia ternaik sebelah situ. Okay. Then orang tersadung di sana. You have all these weird effects of furnitures to your house, bah. Betul. And what I like about yours is itulah dia sangat unique to a person. Betul. So on that day kamu realize yang kita ni ada ability yang lain. Kita ada superpower untuk transport orang pergi satu. Yeah. It's not Happy kita ada place. superpower lah. So it's more like yang macam kita sedar yang this is not just a normal business. Ini bukan just jual, kita beli, kita jual. Ini bukan yang begitu punya business. Apa yang kita buat ni kita bercakap dengan soul orang. Kita cuba even sekarang untuk for few past 2 years kita cuba masukkan heritage dalam kita punya furniture. Sebab furniture gini. Trends yang ada sekarang kita akan terikut-ikut dengan apa trends yang datang daripada luar. So adalah Japanese Japanese dengan Scandinavian, lepas tu Bohemian apa semua kan. Tapi last kita terlupa yang sebenarnya di Sabah ni kita ada kita punya culture, kita punya motif yang kita boleh ketengahkan sendiri. So kami keluar dengan design-design yang menggunakan nantuapan, menggunakan motif-motif motif, Sabahan. So itu pun kita jadikan it's okay, dia belum lagi jadi trend. Kita harap kita start tu biar dia jadi trendsetter supaya hopefully satu masa nanti seperti mana Bohemian ni sangatlah terkenal apa semua, satu masa nanti yang motif-motif nantuapan ni pula yang akan making a marks dekat the world ni. Yes. So erti dia yang kalau kita cakap pasal tu, it's not just perspektif personal. Ini adalah perspektif satu community tu sendiri. Macam mana untuk kita mau naikkan balik, sebab tidak dinafikan kita ni dengan kita punya ancestor ni tidak sama. Sudah kalau orang dulu ada banyaklah yang membuat tattoo apa semua. So the art tu memang kena terkawal, memang tidak akan hilang. Kita sekarang ada jadi accountant, jadi manufacturer, jadi apa semua. So art tu memang dilupakan. So this is our way untuk cuba kita heritage tu kita pelihara sama-sama lah. Saya suka kamu punya research. Bila saya tengok kamu punya katalog kan, dia banyak nama-nama yang I'm not trying to guess apa kamu punya bangsa, apa suku kamu, tapi macam kamu punya research kan is overall ni macam sampai orang pun ini company apa punya orang Orang putih sebenarnya. Mostly orang. It feels like that. Macam ada satu orang dari England datang macam we pick everything and we put it in the catalog. Tapi it feels very personal. There's a personal touch there, bah. Kamu bangsa apa? Fazal cuba cerita dulu macam mana. So dulu we started dengan macam basically our IKEA was one of the inspiration. Kalau you perasan semua benda ada nama. Ada nama. So bila kami buat our products, our pieces, kami macam satu senang ni kalau kita ada nama. Kita just inform je kita punya team, hari ni ada orang order Pulau Dopuan. Kan dorang macam terus boleh imagine. Kalau kita cakap yang Kitchen Island tu apa yang begini gini sampai satu hari kita cerita, tak tahu lagi apa benda tu. So we start
to macam bagi nama. So it started basically Yeah. untuk sistem supaya Untuk kita ada sistem, yeah. SKU, supaya that design, pasal macam contoh lah Kitchen Island kita ada beberapa design. Yes. Ada yang Pulau 20-an, ada yang apa lagi yang nama. So ada beberapa nama design. Pontipak lah apa semua kan. Okay. So untuk memudahkan kita kejar SKU kita, it just started sebagai sistem basic itu sahaja supaya mudah untuk kita recall, kita tahu itu design yang mana satu. And then apa yang kami buat adalah the first one yang kita ada nama waktu tu adalah Dang Sanak. Bukan siring kah? Oh, siring. Ya. Siring Siring, tu ya. pasal dia literally meja siring di meja yang untuk letak dekat siring meja. Okay. Siring kerusi. Okay. And then siring tu just Sabahan punya nama. Dia belum lagi orang cakap betul-betul deep. Itu just apa yang terfikir saja kan. And then kita start namakan, ada satu meja makan yang first kita buat Herringbone punya design. Nama dia Dang Sanak. Dia ambil daripada bahasa Brunei yang bermaksud keluarga. Sebab meja makan melambangkan kekeluargaan. Ya, saya rasa itu adalah titik pertemuan keluarga yang paling erat. Dia tidak macam depan TV. Depan meja makan ni memang semua memori ada. Daripada yang kena marah bapa, daripada yang semua perbincangan yang serius dan juga yang suka-suka berada dekat atas meja makan. So kami namakan Dang Sanak menggunakan Brunei punya nama. Terus kami terfikir di Sabah ni kita ada 43 apa nama kita panggil ethnics. Ada banyak bahasa-bahasa yang kita boleh ketengahkan. Kalau IKEA boleh namakan item-item dorang dengan perkataan yang entah kita tak boleh faham pun, skilak lah, apalah, macam semua bikin itulah macam bikin saja. Yet aku sebagai orang yang suka furniture, aku hafal sudah benda-benda tu. Kenapa tidak kita pun mulakan juga supaya orang pun boleh hafal nama, orang pun secara tidak langsung hafal dan juga tahu tentang nama-nama bahasa-bahasa Sabah ni bermula daripada situ. So kita ada Pulau 20-an, Potimpakon. Lepas tu kalau Dulu mula-mula kami start, kami kasih nama sendiri. Yes. Lepas tu habis vocab kami. ya. Apa sajalah kami tahu ni. Kami Tidak, pun bukannya Kadazan tidak dusun punya tidak blood yang tidak langsung. Ha. Saya Brunei, my late father Brunei Pakistan. My mom pula Chinese. So tidak kami Vocab tidak tu pendek saja. vocab tu tidak. Kami just yang macam kadang-kadang random jumpa orang kawan kan, kau Kadazan kah, kau dusun kah? Betul kan ni kami punya penggunaan ni? Terus, So dari sana kami actually belajar dulu awal-awal. Lepas tu kami ada satu idea yang paling pintar untuk menyusahkan orang, tapi lebih perfect. Iaitu kita minta klien yang first order item tu, yang buat first design tu, namakan item tu. So jadilah klien pun daripada dulu ada assignment orang. Yes. Semua kebanyakan adalah Kadazan dusun punya nama, terus tiba-tiba ada yang Bajau, etnik Bajau punya nama, ada yang macam-macam lah, even gila lah. Yes, betul. Ada Nina Ruh, ada banyak bahasa-bahasa Sabah yang dijadikan masuk dalam katalog kita. Apa yang saya rasa kan, dia jadi macam satu treasure hunt ni. So kalau nampak ni kan, okay, saya tahu ini barang is from a language yang saya tidak tahu. So sekarang macam mana saya mau find out apa maksud dia ni. Betul? Betul? So dan dengan cara tu kau pun jadi terpaksa lah mau belajar bahasa kita ni. Sedar diri, kita ni ada ancestor, belajar balik. So okay, let's go to designing. Bila mostly the clients yang demand dia punya design atau ada yang kamu design sendiri? Waktu first dulu kebanyakan adalah klien yang bagi request bagi gambar menggunakan either Google, Pinterest, atau ada juga klien yang memang lukis sendiri semua item tu. Okay, and then bila kita start sudah ada kita punya written language, bahasa artistik kita sendiri, start sudah ada klien yang bagi brief dengan kita, buatlah design ikut kamu suka. Yang penting saya mau meja untuk dekat tempat ni, ataupun saya mau rak dekat sini, kamu tengok rumah saya, kamu buatlah yang sesuai kamu rasa dengan rumah saya. Dia bagi few pictures of the area, the space. Lepas tu dia cakap, okay, saya punya area begini. So kita try untuk
design for them lah. Tapi itu bukan daripada awal lah. Itu memang bila just recently lepas orang sudah faham, orang tahu kita ada Sudah kita punya percaya lah. estetik, yes. Ya. Dan kita ada kebebasan lah untuk design our client, dan itu yang paling kami suka lah. Tapi itu juga yang paling lambat kerja. Kenapa? Yeah. Kalau ada freedom of designing ni, semua kau mau design. Option saja pun sampai 4 lah apa semua. Lepas tu Yeah. sudah decide on one tu, terus masih lagi yang macam, mungkin nanti kalau kita tambah features begini jadi lambat juga lah. Perlu tahu bila mau stop juga. Ya, kan? tu lah Yes. baru tahu juga bila mau stop supaya tidak terlampau Tinggal table tu tinggal terbang je itu. Sampai itu tahap yang Ya. Kamu dulu belajar apa? Saya buat automotive engineering. saya ya, saya study tourism management. Out kan? Tidak. Hebat kan? Ya. Itulah apa PKP menjadikan. Yes. Tidak, kami tidak background, tidak Yeah. woodworking, welding, tidak. Tidak, kami tidak that skill, tidak that knowledge. Terus yang bisnes tadi tu apa tu? Cleaning. Cleaning Cleaning, service. ya. Cleaning Service service. suara macam mau hilang. So at that time kami ada cleaning services. Yang Macam ni mana kita dia buat mutated jadi furniture? PKP. That's the only reason. Zaman COVID ni adalah zaman yang menyeksakan, yang membuatkan everything can be anything. So apa yang terjadi? Kami ada satu house, ada cleaning services, dan sewaktu kita diserang dengan COVID-19 waktu tu, sebenarnya COVID tu satu, yang lagi sakit adalah PKP dia tu. betul. Okay. So waktu first PKP, kita masih ada saving sikit lah, yang memang kita letak dalam contingency punya plan, untuk kita boleh sustain. Okay. First PKP March 2020, dapatlah kami gunakan saving kami untuk bayar waktu tu housekeeping punya business tu, ada kita punya sub business kita, sub brand kita ada buat car wash business. Waktu tu masih boleh lah bayar je rental kosong-kosong, bayar je gaji orang walaupun tak buat kerja, masih lagi ada saving tu lah waktu tu. Okay. Waktu kita kena PKP kali pertama tu, waktu selesai je tu, dalam minda kami, dan saya yakin ramai orang juga di Malaysia waktu tu, itu akan jadi PKP yang terakhir kita. That's it kan. Ya, macam okay, selesai sudah. Okay, Bani. Mari kita mulakan hidup yang baru. Semangatlah kita. Semangat. Kena PKP yang kali kedua. So waktu PKP kali kedua tu, Macam-macam waktu version tu semua keluar. betul. Waktu tu memang saving habis. Mau nak mau kami memang terpaksa tutup bisnes car wash kami. Pasal car wash tu antara yang paling banyak dia punya monthly punya fixed cost dia. Memang ada rental, ada salary, ada semua. So mau nak mau memang terpaksa tutup tu. Kalau kami tak tutup, sama juga. Tidak juga kita punya duit, terpaksa semua orang akan putus gaji juga last. Baguslah kita tutup bagus-bagus supaya semua artisan, helper kami panggil dekat car wash tu. Kami dah pernah panggil staff dekat mana-mana bisnes kami. Kalau dekat car wash, helper, dekat Bruti, artisan. So waktu tu kita baguslah kita lepaskan kita punya helper tu supaya dorang pun boleh cari opportunity yang lain. Dorang pun boleh sempat mau cari income replacement yang lain waktu tu. Kami punya idea lah. So pada Oktober 2020, waktu yang kalau kau ingat Sabah sejak kena PKP itu, ingatkah? Ingat lupa je. Iya, yang lepas kita ada buat PRN. Ya kan, ingat kan? Okay, alright. So, so waktu itu Sabah sejak kena PKP itu, mau nak mau waktu tu kita terpaksa tutup bisnes tu. Malam yang kena umumkan je PKP, malam tu terus saya pergi satu demi satu rumah helper saya. Ada waktu tu ada 4 orang helper, satu tu tinggal agak jauh, so guna call je. Lagi 2 saya jumpa satu demi satu, minta maaf dengan dorang, minta dorang untuk move on dan juga cari apalah benda lain lah kan. Minta maaf. Memang betul-betul waktu tu it's not their fault, tapi terpaksa. Memang manalah dorang punya perform je kerja. Macam Tapi mana dorang punya reaction? nasib baiklah yang 2 tu adalah memang orang cap bujang yang tinggal dekat rumah parents lagi. So dorang pun faham, dan juga tidak juga orang cakap limitation sangatlah, memang masih okey lagi lah. Helper yang terakhir ni memang sengaja kami pergi rumah dia yang paling last, pasal ini yang kami nervous. Ini adalah seorang helper
yang ada 2 orang baby, masih budak lagi dua-dua, and then ada satu on the way. Allah. So saya dengan waktu tu Farik, saya punya business partner, jumpa dengan dia malam-malam tu, cakap minta maaf Ali nama dia. Minta maaf Lee, bukan salah kau ni. Memang kau langsung tidak salah dengan hal ni, tapi mau nak mau memang kita terpaksa tutup kawash business kita. Kami tak boleh sudah sustain, langsung tidak saving kami untuk bayar gaji kalau kita tidak income, kalau kita tidak sales. Tapi kita kan orang Asia, tak pada bagi bad news. So waktu tu macam biasalah, kita kan orang Asia, adalah kita pakai untuk kasih sedap-sedap ayat sikit. So ujung-ujung tu saya cakap dengan Ali, padahal ini tiada plan pun, bukan orang cakap Dia impromptu. ya, dia impromptu lah. Tidak bukan yang macam saya sudah sediakan saya punya skrip sebelum jumpa dengan Ali, tidak. Waktu tu just pasal mau kasih sedap tu news, ndak pali. Sekarang saya ada juga barang-barang untuk bikin kerja kayu dengan kerja besi. Waktu tu hobi-hobi je, suka-suka je. Mungkin apa kita boleh buat adalah kita buat furniture daripada belakang rumah masing-masing, daripada belakang rumah kami lah yang lagi, ataupun belakang rumah kami. Yang penting kita boleh dapat income. So dia bermula daripada satu janji kosong saja. Saya tidak idea pun lagi macam mana. So dia pun ialah dia untuk kasih sedap hati supaya saya pun nak kena pukul. Enggak apa. Supaya kasih sedap hati je, supaya ndak orang cakap ndak teruk sangat tu news kan. And then besoknya terus kami start di belakang rumah, terus sama-sama lah kami tengok mesin tu. Apa yang kita boleh buat yang terus boleh buat duit. Okay. Flashback balik sebelumnya, waktu PKP kali pertama tu saya memang ada banyak masakan waktu tu. Selepas sudah tengok Money Heist, tengok semua yang dekat Netflix tu, habis khatam semua. Itulah. So adalah yang memang saya ada hobi dalam metalworking dengan woodworking daripada dulu lagi. So apa saya buat adalah saya banyaklah tengok video-video YouTube orang bikin kerja-kerja besi, kerja-kerja kayu. Lepas tu lepas habis PKP kali pertama tu adalah saya beli mesin-mesin sikit. Our first initial investment adalah RM430 untuk beli satu mesin welding kecil, tambah RM10 free grinder. So 430 untuk welding set dan juga free grinder. So dan saya start sebenarnya asal dia hanyalah untuk sebuah channel untuk YouTube saya. Konon mau jadi YouTuber lah waktu tu. PKP kan? Nama dia waktu PKP. Nama channel tu buat pandai. Di mana channel tu adalah menunjukkan betapa seorang stupid Luqman sedang mau cuba belajar skill yang baru. Okay. So bila saya mau buat jadi bisnes Bruti tu, terus saya delete tu video. Kenapa? Pasal saya nak mau orang tahu. Saya fikir mau cari. Oh, ada apa sih? Tapi saya terus hide tu sebab tu video, sebab sekarang mau tunjuk yang saya bukan yang baru mau belajar, saya mau jual sudah barang ni. Sebab mau buat duit ni kan sekarang ni. Mau bikin portfolio lah. Ya, mau terus mau buat portfolio. Mungkin. Yes. So bila terjadi itu, menggunakan mesin-mesin tu lah kami bermula buatlah perlahan-lahan. Waktu tu the only one yang percaya dengan kami hanyalah friend dengan family saja. Dorang lah beli barang-barang yang boleh jadi sebenarnya kalau kami fikir balikan ndak pun dorang perlu bah. Tapi mau support kan kami. So dorang belilah ada antara item awal kami rak bawang lah, rak kasut lah, benda-benda macam tu lah. Our first item yang kena jual kepada non-family adalah rak kasut. Kepada nama klien tu adalah masih mungkin juga tidak sudah masih pasal intact lagi. pasal dia memang sangat tidak waktu tu masih newbie. Siapa nama klien yang first? Eja. Dari Close friends yang lah. tu masih lagi Close friends. friends, tapi Okay yang lah. tu yang paying customer yang bukan family. celebrated lah sudah tu. Iya, betul. Bangga betul sudah waktu itu. Ada dapat payment 100 something. Kan? Kita jual Yeah. kan? So sekarang berapa ramai sudah klien? Klientel kalau tengok dalam sistem kami, anggaran dalam 300 ke 400 klien sudah tu. Termasuk company sah?
termasuk companies. Invoice yang pernah dikeluarkan ada 300 ke 400 penerima. Ya. Kami dah banyak tu number of item, number of klien dah tinggi sebab setiap satu unit tu dia high price item kan, high ticket item. Dan that's why lah juga kami kenal hampir setiap satu item yang kami hantar, kami kenal tu pergi mana. Kecil je company kami ni. Bukan besar. Tapi yeah. I think it's a small company in KK yang sangat niche. Betul. Kau punya orang-orang keliling kau pun yang memang macam boleh kenal juga siapa yang suka benda-benda begini. Betul. Tapi I know there's a broader audience di luar. Kamu boleh gauge ke yang kalau dia mesti boleh tap into this circle or that other circle. Adakah kamu planning mau kasih market dengan pergi KL ke? Betul. Angan-angan lah. Kita cakap kosong lah sekarang. Yeah, so our furniture punya constraint yang agak besar adalah logistik sebab item kita besar. Dia bukan macam jual produk kecantikan yang mana kita boleh guna JNT. Betul. So semua item kena hantar either deliver by lorry ataupun dia proses dia agak susah lah berbanding dengan item-item yang biasa kena jual oleh SME. Okay, so our customer base sekarang secara kita panggil geographically adalah 20 km daripada KK City area. Lepas tu itu yang betul-betul kita fokus our marketing. Hanyalah 20 km daripada KK. Tapi tidak dinafikan our items ada sudah kena hantar pergi ke ke Labuan, ke Sandakan, Tawau, Sempurna. Memang semua tu kita pakai either ada kalau yang order besar-besar tu kita sendiri pergi sekali dengan bercuti lah. Lepas tu ataupun kita pakai Box Express, kita pakai yang service courier yang lain lah. Okay. Last year kita start untuk masuk ke market Brunei. Sebab Brunei is an untapped market. Memang tidak ramai orang cakap supply yang masuk ke Brunei disebabkan susah tu lah. So itulah susah juga mau masuk. So kita start dengan Brunei punya market and sekarang ni kita sedang perlahan-lahan lebih memahami the market and then bagi the right solution for the right market lah. Tapi to answer to your question, the Young Bruti dulu bila kami kena approach by mungkin orang dari Semenanjung, diorang akan cakap, buka lah di Semenanjung. Okay, kami akan doakan kami buka sana. Kami eager tu, macam yang sangat artinya macam yang motivated lah mau buka. Tapi selepas kami fikir balik macam gila juga kan benda begitu mau buka another one yang sini pun masih lagi Yeah, so it's going to be the manufacture is always going to be KK kalau untuk di Malaysia ni. The next one will not going to be in Malaysia. Wow. Yes, sebab market dekat Semenanjung lebih saturated daripada market dekat KK ni. So the next one is not going to be Malaysia. So kita akan buka terus ke luar negara yang ada lebih high income dan juga high currency lah. Yeah. But to be honest, saya rasa itu will not be so soon lah because Sabah punya market masih lagi besar. I mean, there's a lot more to explore lagi. Kamu ada products yang macam IKEA yang orang beli papan lepas tu assemble sendiri? Buat masa ni belum. So antara belum lagi. cabaran yang terbesar dengan flat pack ni adalah dia punya ketahanan. Sebab bila kita buat benda tu boleh disassemble and then assemble balik, kebanyakan masa dia punya fail point, dia punya yang cepat rosak tu adalah dekat tempat assemble tu lah, dekat yang di mana orang DIY join tu semua. So kita cuba untuk menyelesaikan masalah tu. So kalau kita buat benda yang besi, every piece yang kita buat tu welded supaya dia betul-betul kuat.
Even kalau meja tu pun kaki tu semua welded. Dia tidak pakai skru langsung supaya dia betul-betul tahan. That's the sacrifice that we have to do. Memang dia jadi nightmare untuk logistik sebab dan juga dia jadi limitation lah. Tak boleh lah kita flat pack hantar pergi suka-suka saja. Dia jadi murah untuk hantar, tak lah. Tapi itulah our client yang betul-betul hargai furniture yang betul-betul kukuh, yang betul-betul solid, akan hargai betul-betul lah. Sebab meja tu kalau kita buat welding easily boleh tahan 10 ke 30 tahun. Berbanding experience dengan kamu bikin projek yang in situ di site tu sendiri. So kalau ada item-item yang kita sangat besar, contohlah kita ada pernah deliver ke Sok Keningau. So bukan setakat Sok, dia Keningau. Lepas tu Sok tu kan 1 jam, Pekan Sok 1 jam daripada Keningau kan. Masuk lagi sejam lagi pergi kampung. Nama dia Kampung Batu Lungguyan Sok. So kita buat untuk salah seorang social enterprise juga dekat situ, Emily nama dia. Kita buat rak tu semua. Rak dia berapa lebar waktu tu? 14 kaki 14 kaki macam tu. Yang penting lagi panjang daripada lori yang kami ada waktu tu lah. So mau tak mau kita belah dua kita punya rak tu, sampai di sana kita welding di sana. So kami pun fikir kalau okay lah, fine, adalah kau bolehlah cari lori yang more than 20 feet ada aja. Tapi nanti sampai di tempat klien macam tak muat pula kan di pintu. Sama juga. Kami ada fikir juga. Okay, mungkin kita cari lori yang panjang. Tapi still pintu kena dia kena belah juga waktu tu. Projek dia bumbung. Betul. Banyak struggle juga kan. What's the most fun? Yang susah tapi fun ada tak? Biasanya yang fun memang susah lah. So ada few moment yang betul-betul melekat dalam ingatan kami. Yang paling baru ni adalah last year kami buat satu projek yang agak besar. Bukan agak besar lah, paling besar pada waktu tu. So Rio Hubah yang kena buat dekat SICC tu. So we are the kita panggil builders. Event builders untuk that event. So semua yang kalau kamu waktu event tu semua meja props ada meja ada cladding, tu kau ada punya? Itu kami yang bikin lah tu. Lepas tu ada tulisan Rio besar-besar. Itu kami yang bikin juga. Lepas tu semua yang dia punya satu sampan tu sekarang sedang viral, sedang kita mau viralkan balik pasal Indonesia kan sedang buat sampan tu kan. So itu ada jam 8 nanti kita publish ni kejap lagi. Sudah publish ni. Okay. So kita buat ada banyak projek waktu tu, and tidak dinafikan waktu tu memang kami berhabis kerja. Untuk 2 minggu tu setiap hari paling awal pun kami balik jam 8 malam. Ada hari yang memang balik jam 12 malam. Lepas tu besok start kerja macam biasa jam 8.10 kena masuk sudah. So 2 minggu tu kami buat tu, and then sudahlah buat tu, and then ada lagi job lain lagi kami buat ada motif untuk semua semua surau yang ada di airport KK. So ada 14 surau kami buat motif dan mihrab design menggunakan CNC. Okay, bayangkan tadi Rio Hubah punya projek sudah besar, and then ni ada 14 kali setiap satu surau tu perlukan mungkin 3 atau 4 item. So ada ratus-ratus lagi item dekat ada ratus-ratus item yang sedang mau disiapkan dalam masa yang sama, bulan yang sama. Bulan tu tidak tidur. Waktu tu bulan tu yang memang setiap kali limpang saja atas katil confirm terus nyenyak. Dia tidak sudah yang macam dia tidak. So dan berapa akhirnya botol Yoko habis? Kami adalah terus jadi pengguna terbesar kepada Nescafe. Maggi segala-galanya terus jadi apa. So and akhirnya selepas selesai semua tu, pada bulan hadapan kami bawa semua tim kami, 11 orang kami sponsor waktu tu. Kami bawa semua tim kami, sponsor terus flight tiket, makan, hotel semua untuk pergi ke Singapura, Jakarta, Bandung, Jogja.
Lot. So ada akhirnya 10 lah yang pergi tu. Kita sponsor, and then yang best dia tu, yang betul-betul bagi saya momen yang bikin kami rasa bukanlah terharu tapi happy lah, sebab daripada semua artisan kami tu hanya satu orang je yang ada pasport sudah. Yang lain semua belum pernah ada pasport. So dan yang ada pasport tu pun pasal pergi Umrah. pergi umrah. Okay. So yang lain tu memang tak pernah pergi keluar negara. Oh. Okay. Oh, itu maksudnya. Ini first time diorang first time keluar travel. daripada travel. Okay. Oh, dan ada yang first time naik kapal terbang lagi. Ush. So waktu tu betul-betul best perasaan dia, sebab dorang naik first time keluar daripada negara tu, and you are the reason kenapa dorang keluar daripada negara. So waktu tu memang kami enjoy lah, kami pergi ke daripada Happy lah, rasa. happy lah memang. Ramai-ramai dekat Jogja Kami beli yang tua, barang. tua bangka ni sudah pun kena bawa pergi Trans Studio. Pergi, Ya. main Pergi- roller coaster, main. Terus lepas pergi rumah hantu, pergi. Terus lepas rumah hantu saya macam yang macam mau mati sudah time tu. Macam saya rasa macam Dorang semua happy. Wah, bestnya. Budu lah kau kami ni. dua apa macam semua. mau heart attack sudah. Tapi saya nampak di sini kan, sikit-sikit kamu makin nampak reasoning yang lagi besar untuk ini company saya rasa. Betul. Company kan? Panggil company kan? Company lah. So, first, Syarikat. kamu... Betul. It started Dia- as a macam, dia bukan company pun waktu first tu, dia just usaha. We don't even have a SSM ataupun trading license sebab waktu tu COVID. So kalau tanya bila tarikh lahir Bruti, Yang saya official, akan pakai tarikh patch Bruti dan besi tu ditubuhkan 11 Oktober 2020. Pasal waktu tu belum ada, tidak cerita mau pergi DBKK ke apply license, tidak. Okay. So waktu tu dia hanya bermula daripada usaha, bermula daripada aku cuba cari income untuk sama-sama dengan artisan kami supaya masing-masing ada income waktu tengah pandemik tu. Waktu kita tidak dapat income lain. Dan waktu tu pun masih, waktu start tu tidak dinafikan masih lagi ada idea, ada sedikit dalam otak aku ni yang nanti ini just for PKP je ni. Lepas Nanti ni, habis PKP ya. aku cari kerja macam biasa, aku buat kerja macam biasa lah, aku buat business car wash macam biasa lah. This one is just for emergency saja ni. So dia bermula daripada usaha. Lepas tu waktu tu kita start gunakan pellet. Reason kenapa kita pakai pellet waktu tu sebab tiada duit. Tak dapat beli kayu baru dekat hardware, tak mampu. So kita mintalah kayu-kayu pellet. Dan bagus dia tu bila kita minta kayu pellet ni setakat 1 biji, 3 biji tu orang bagi free je. Sekarang kami datang pergi kilang orang pakai lori kena charge sudah. So waktu tu memang kena bagi free. Kayu pellet dapat free, lepas tu dapat besi-besi daripada renovation rumah jiran-jiran, dapat zinc daripada jiran-jiran. So kami buat barang-barang semua menggunakan kayu terbuang, dan waktu tu ada sedikit rasa malu Sorry kami sebab curi zinc orang. iya. Ada curi juga zinc tu. Kan construction. Betul lah. Iya, kan tu kan zinc yang lama letak di bawah, kena letak Ya. untuk tutup kena buang-buang saja lah gitu. Kena tutup pasir gitu. Kita ambillah sikit masuk dalam lori. Bukan lori, masuk dalam kereta. Kecil je pun kereta tu. Kereta apa kamu buat? Axia. Betul. Iya. Astaga. Axia boleh memuatkan 3 pellet tahu. Lepas tu and then so dia bermula daripada usaha, dan bermula kita pakai semua kayu-kayu tu. Saya ada perasaan malu untuk mengaku itu adalah kayu sampah, kayu pellet. Lepas tu barulah kita belajar tentang sustainability, tentang betapa kalau negara dekat luar ni dorang sudah fikir tentang bagaimana untuk recycle, bagaimana untuk upcycle supaya kita mengurangkan kita punya sampah yang diproduce dekat negara tu. Lepas tu barulah kita ada perspektif yang lain. Oh, kita bukan pakai sampah, kita sebenarnya support the Upcycling. ecosystem. Yes. So
Terus kita ada perspektif yang berbeza. Lepas tu baru kami faham apa tu social enterprise. Jadi kami letak diri kami sebagai social enterprise. Ambil perspektif untuk macam mana menggunakan pakai material-material yang terbuang, kita upcycle supaya menjadi supaya kuranglah kayu yang perlu dihantar ke kayu madang, kuranglah juga masalah di tempat pelupusan sampah. Ataupun kadang-kadang kalau kayu pellet sekarang sebenarnya kena bakar. Alright. So tadi hasil usaha begitu saja, sekarang dia ada mission sikit. Alright. And then apabila kita sudah starting 2022 macam tu, kita sudah start besar, kita sedar yang our mission is not just about environment. Kita punya mission di sebalik kita mau menukarkan kayu pellet menjadi furniture yang cantik apa semua, kita pun terpaksa pada waktu tu terpaksa lah untuk uplift juga artisan kita daripada yang tidak skill, daripada yang just internship. Perlahan-lahan bagi dorang skill bukan sahaja pada woodworking yang technical punya skill, tapi leadership, world view apa semua. So kami nampak itu sebagai satu satu mission yang lebih besar lagi. Pasal kita deal dengan human life. This is not just about sampah, this is not just about berapa kilogram yang kita telah selamatkan daripada pelupusan sampah, tapi ini about bagaimana kita cuba uplift our young artisan, yang orang-orang Sabah dengan Sarawak juga kita punya artisan ni, untuk menjadi perlahan-lahan untuk upgrade lah masing-masing. Sebab itulah kami bawa artisan kita pergi ke bermula daripada waktu Tedadu dulu bawa pergi Sandakan. Waktu tu saya cakap dengan orang, tolonglah kita perlu ni buat furniture level hotel. Diam. Pasal belum pernah masuk hotel. Rasa bersalah kan tak? Rasa bersalah kan tak? Kau cakap kau buat level hotel, dia tak pernah masuk hotel. Jadi macam mana? So kami bawa, waktu tu hotel pula di KK ni mahal. So dan juga maulah juga kita tengok background yang sama juga, imago juga, maulah bawa pergi tempat yang berlainan sikit. So kami bawa tim kami semua pergi Sandakan. Itu kemampuan kami waktu tahun 2021. 2022 ada income, waktu tu riuh bah kali pertama dekat Sabah tu, kami juga waktu tu kena sub je macam tu. Kami juga yang jadi builders untuk event tu, tapi tak official lah. So menggunakan income tu, kami bawa pula tim kami pergi ke Penang dan juga KL. Waktu tu 2 orang first time naik kapal terbang. Kenapa saya cakap ini barang saya tidak tahu saya mau panggil company ke apa. Sebab saya rasa macam kamu jaga kamu punya artisan macam family. So macam saya rasa dia bukan company. Saya rasa macam dia satu keluarga besar. Betul juga lah. So di Bruti kami sedar yang di Bruti ni bukan satu perjuangan yang mudah. Apa yang kita buat ni menongkang arus. Apa yang kita buat ni kita panggil ialah benda yang tidak pernah dibuat lagi. So dia kerja gila lah. Dia kerja gila. Ya, sangat. So akan ada cabaran yang besar, dan memang ada pun sudah berlaku, dan bakal akan ada lagi cabaran yang besar-besar lagi untuk orang yang buat kerja gila ni. So we need to take care of our team. Kalau enggak susah. So tadi sambung cerita, kita bawa tim kita pergi Penang, 2 orang first time naik kapal terbang. Boleh kau kasih takut ya? Matilah kau. Nampak kan ni mau jatuh ni. Nampaklah dia biar nervous. So dan reason kenapa kita bawa tim pergi keluar daripada Sabah, pergi event daripada Sandakan dulu, adalah untuk buka. Dia tengah menonton ni. Ya. Irwan. So adalah untuk buka sudut pandang. Sebab kalau tidak, kami sangatlah bersyukur, sebab kami kira senang cerita privilege lah bang. Kami privilege lah. I mean tidak juga, bukanlah cakap kaya, tapi kita
Family kami syukur pernah ya, bawa pergi luar yes, negara ya. apa semua. So Pernah kami ada itu peluang lah. ada peluang ya. tu, tapi Ada tim tu kami access, ya. ada yang tidak peluang tu. So what we do adalah dan kami sedar dengan peluang tu lah yang kita pergi luar negara apa semua tu, kita terbuka sikit, kita tak jadi jago kampung. Kita sedar yang macam hebat macam mana kau pun di putatan tu, tidaklah bakoh dekat in the bigger perspective of the world kan. Dan itulah perspektif yang kami mau ajarkan juga dengan artisan kita. Dan kau tak akan dapat ajar benda tu kalau bersyarah berapa jam pun, berapa hari pun air liur plap bercakap dengan dia tanpa kau sendiri yang bawa dengan dia. Betul. Tunjukkan dia sendiri. So waktu tu kami bawa pergi Penang dengan KL, bawalah pergi Bangsar Village, bawa pergi tengok kedai-kedai furniture dekat Bangsar tu yang harga satu TV konsol harga puluh ribu, harga meja sampai ratus ribu. Diorang pun terbeliak lah pasal kita selalu sembang dekat KK ni yang macam boleh tu kalau kita buat bagus-bagus orang akan beli berapapun kita jual. Reason kenapa kita mau begitu supaya kita boleh bagi income lebih tinggi lah kepada artisan kita. Tapi tak boleh percaya sebab tak pernah nampak benda tu. So kami bawa. So that's why kami bawa pergi Penang and KL, and then second 2023 kita bawa ke Johor dan KL. Waktu tu belajar pasal tagam tradisional, belajar pasal cabinetry, belajar pasal laser machine. Lepas tu and then Banyak exposure kamu. yes, pasal itulah point dia adalah jangan jadi jago kampung. Selagi kita rasa paling hebat di kampung sendiri ni, kita tak akan grow. Kita akan sentiasa berada di dalam kita punya a little bubble called comfort zone. So semua IKEA frame semua kamu masuk lah. Yes. Kami bawa pergi IKEA. Lepas tu kami lah yang paling Kami aneh. macam sangat saya macam Orang pergi IKEA tengok-tengok kan. saya lari lah sikit dari dorang. Sebab imagine bah kalau kita tengok meja furniture, kita tengok je lah gitu. Pegang-pegang lah the texture kan. Kita pun boleh buat benih. Ya. Kau tahu dorang masuk IKEA, katil dorang tengok. Di lantai sudah dorang. Limpang bah di lantai. Mau tengok bawah atas. Oh. Macam mana? Oh gini. Orang pakai begini Meja, siapa? dorang di bawah meja. Literally di bawah meja. Ya, Cek. berbincang ramai-ramai. Bukan Oh, satu orang. ya. Kalau satu orang di bawah meja, ada satu budak budu. Ada gambar. Kalau di bawah meja satu orang, arti dia ada satu budak budu, tak tahu apa dia buat di bawah meja. Ni tak. Ramai-ramai bermesyuarat. Di bawah meja. Ada 4 orang masing-masing tengok atas meja tu. Begini dia buat. Astaga, dekat sini kasar siap. Tak payah bah sini ni. Sini pakai. Begitu kami. Orang lain tengok kan, Iya. dia orang punya round table meeting lain. Iya. Ini orang Sabah begini kan. Memang bikin malu kumpulan lah kami waktu tu. Ya. Lepas tu yang kami pergi kedai yang furniture yang mahal-mahal tu kan, banyak benda yang motorized lah apa kan. Situlah kami yang macam tekan satu kali terbuka. Gila. Tekan lagi. Macam mana tu? Tengok berhabis, tengok belakang dia. Apa jenama dia ambil gambar. Tekan lagi. Macam gitulah kami. Sebab itu je cara untuk kita bagi exposure. Benda-benda tu betul ada dekat YouTube, ada dekat apa semua, tapi tidak akan sama dengan yang real life punya experience. Betul. Yes. So balik sini dengan experience baru. Kamu pernah join macam competition ke, furniture competition begitu? Ada? Buat masa ni belum lagi, tapi yeah. planning kita. Because kami started off most of our team macam saya dengan Luqman memang self-taught lah, memang belajar sendiri, belajar di YouTube lah. Cikgu kami YouTube basically. Itu YouTube Academy. So the rest of the team yang current team ni sekarang dorang at least adalah basic. Dorang started dari internship, lepas tu kami serap masuk as permanent. Tapi still there's lacking of apa jugalah orang cakap still skill tu masih berkurang sebab ialah apa saja yang kita boleh belajar di apa kalau tidak betul-betul practice kan, kalau di U ke di manakah. So sekarang baru kami macam ada that kesedaran untuk every one of us should have kompetisi, and kami patut ada certification yang menyatakan kami actually qualified untuk buat furniture.
Ada certification? Yes, ada. ada. So since Yeah. last 3 years kita start sudah buat begitu, bermula daripada saya untuk tunjukkan the apa nama, ialah kita, saya perlu jadi apa ayat dia tu, Example lah, good example. Guinea pig lah. Guinea pig pun ada juga. Buat SKM, Sijil Kemahiran Malaysia. So SKM dia macam SPM lah, tapi untuk kemahiran. Alright, so saya buat SKM level 2 dalam bidang furniture furniture, pembuatan perabot. Yeah. And then the rest of the team, Faznur, Irwan, Ming tahun lalu terus selesaikan juga. Tahun ni kita akan hantar Fat pula untuk selesaikan juga SKM yang sama. So hopefully satu masa nanti semua orang yang sudah selesai 3 tahun experience dalam woodworking ni akan ada sijil SKM. Alright. Sijil tu bukan untuk apa-apa pun. Bukannya yang kita ni government punya agency ke, sijil boleh Ngecek naikkan ke, grade ke ya, apa. ya. Tidak. It just untuk keyakinan diri, untuk menunjukkan yang kita ni ndak bukan main-main saja, bukan shock sendiri. Apa yang kita belajar, apa yang kita buat We are betul-betul serious, boleh certified. Yeah. So and then so apa way forward? Okay, sekarang SKM sudah ada. And then nanti perlahan-lahan akan upgrade lagi daripada level 2 ke level 3. Okay. And then kami nampak ada salah seorang artisan kami memang very skillful. Ming nama dia. Dia adalah second generation carpenter. Kita sedang cuba untuk dia cuba bertanding dekat world skill pula. So macam mana cara dia, kami still figuring out. Dan jika ada syaratnya, sila komen di bawah dan beritahu kami. Ya, tapi kami still figuring out macam mana Jack ni special. Yeah. macam mana cara dia. Tapi kami tahu yang kami memang akan Ming akan jadi our first artisan yang akan compete untuk level yang lebih tinggi lagi. Okay, compete dekat level tinggi. Apa reason dia? Paling utama adalah untuk our artisan sendiri, keyakinan dia. Dengan keyakinan lah kau boleh mengubah dunia. So bukan untuk syarikat pun, memang tidak pun apa-apa income ke kalau kau dapat award tu, company dapat reward ke, tidak pun. Tapi untuk artisan kita. Okay. So bila artisan satu ni, satu orang artisan akan dapat recognition yang worldwide punya, yang macam world skill contohnya, dia punya benefit adalah yang lain pun akan berlumba-lumba, dia akan jadi satu culture. Dan itu yang kami mau create. Kami mau create culture yang sentiasa sentiasa dahagakan untuk improvement. Competitive but in a good way lah. Yes. Dia macam Bill Gates punya ayat, stay hungry, stay foolish. Sentiasa belajar. Astaga, hilang dalam otak saya. Hilang skrip. Apa sih macam tadi tu? Oh, okay. So sekarang saya nampak macam to be part of Bruti macam best, macam cool, macam banyak benefits. Tidakkah kamu tiba-tiba dapat satu wave of youngsters yang mau join Bruti tiba-tiba kah? Adakah? Ada. Kamu pun mau join, kamu pun join. How do you handle this? Saya sedang sibuk nih sekarang sebab saya HR. Tapi kalau di business card saya dia sedap sikit lah, people partner. Wow. Yeah. Kami tu pernah, kami tidak admin EU, marketing EU. Dari mana kamu dapat ini? Zaman tu bukan zaman ChatGPT lagi, tapi kami punya nama saya adalah dekat business card saya Wood Whisperer. Lepas tu Ini selalu kalau kau dengar orang yang mau kelihatan profesional, dia akan ada jargon-jargon yang sampai. Tapi kenapa kamu dia berterbalik? Dia jadi macam betul. Itu sekali lagi perspektif untuk meningkatkan dia macam ni. Apa yang kita buat sebenarnya bukannya kami orang pertama yang buat pertukangan buat perabot ni. Ramai sudah yang buat, banyak sudah yang buat, tapi macam mana benda tu tidak betul-betul menjadi kebanggaan. Pasal apa? Ayat dia selama ni adalah tukang. Yang bekerja adalah pekerja.
So apa yang kami mengambil inspirasi daripada bagaimana pertanian boleh upgrade begitu laju dalam masa 15 tahun yang lalu apabila menukarkan nama petani kepada petani moden, agropreneur, agropreneur muda. Ayat kita bermula daripada Branding itself. cara branding job description tu dahulu, walaupun nampak simple tapi dia mengangkat martabat satu-satu pekerjaan tu. So kita start dengan panggil tim kami artisan. Lepas tu daripada artisan, cool. Yes. Sampai orang fikir, dorang pandai menyanyi lah. Ya. Rasanya. Ada sekali pernah buat apa? Ya. Kami buat Mana artis-artis kamu? Ya, Kami macam, siapa? Kami buat itu. Kami buat pitching ke waktu tu. Kami ada 10 artisan, terus dia macam terkejut. Wow, siapalah artis kamu? Apa maksud dia? Rupanya dia ingat artis tu adalah artis bernyanyi. So kami panggil artisan. And then even dekat job description dekat kita punya syarikat pun tiada yang job description biasa-biasa. Tiada supervisor, ada artisan lead. Kita tiada marketing, kita ada creative team. Kita tiada admin, kita ada office ninja. Kita tiada HR, office ninja. Reason kenapa office ninja pasal saya terfikir saya macam saya salah dengar kan dia tiap hari. Mungkin saya salah dengar. Kenapa office ninja? Arni nama orang yang sedang pegang tu apa nama kita panggil job title tu. Sebab memang kami punya admin buat kerja sales juga, buat juga kerja account sikit-sikit. Jadi kira macam dia ninja lah, dia buat semua benda. Yeah. Dia ada, ya. Kami kan company kecil, mana boleh hire orang untuk kerja admin je. Nak cukup kerja. Lagipun accounting AI yang buat. So tidak masalah. Okay, lepas tu even HR kita panggil people partners. And then business direction, business development kita panggil word whisperer. Itu word whisperer. Yes. Macam sangat mistik. Yes. Sangat Yeah. sangat sabahan. Betul? Actually. So dia bermula daripada ayat. Nampak kecil tapi dia The mengubah impact, perspektif yes. manusia, impact dia akan jadi besar. Macam bila saya dengar tu title kan, saya pun mau jadi word whisperer. I have no idea what that thing is, but saya mau jadi Yeah. itu. Cita-cita menjadi. Yeah. So, You have question? Gila lah. You've worked with Gerang Aaron yes. from Jam, Sarah from Sabat Gallery, SICC. Apa? Because these are not orang biasa-biasa. Kamu terus dapat tap into a market yang, yalah, okay lah. This platform might not be, how you say, kita masih lagi in the vicinity of KK punya scene. But then, macam bila kau sudah di sana-sana kan, saya nampak macam tiada lagi orang yang beri kasih kalah ni. Macam dia orang sini bolot habis sudah. Then, what's next? I mean, other than the company yang mau keluar negara tu, what do you want to do in KK lepas ni? We are very blessed. Tidak nafikan itu adalah satu rezeki yang kami sangat-sangat syukuri sebab kami sentiasa dijumpakan dengan orang-orang yang baik, orang-orang yang hebat. The right person, the right timing. Yes. Timing lah, yes, the Betul. right timing. So, yeah. bukan kerja kami sudah tu. Yeah. Memang kerja Tuhan sudah tu. Memang orang cakap itu adalah memang apa tu ayat dia keajaiban lah sudah tu. Yeah. Pasal kalau Begitulah ikut aturan dia. ya, Yes. Yeah. Kalau ikut dengan effort yang kami buat ni masih kecil lagi itu sebenarnya. Dorang digerakkan hati untuk kontak kami untuk bekerja sama dengan kami sangat bersyukur. So with Aaron it started dengan kami adalah kami just untuk kami apply untuk join Jam seperti biasa. So Macam vendor biasa gitu. jadi vendor Yeah, biasa. the first- yeah. Kami ingat lagi, the first booth kami kami punya buat booth. April 2022. Yes, yeah. Yeah.
April 2021 ke 2022. Yang penting Jadi as a April. vendor apa? Kamu bikin jual barang? Jual Ya, barang. ya. So kita dapat booth yang paling hujung. Kalau dekat, Dekat Domino's. Riverson tu dekat Domino's. Ya. Yang tu biasanya memang kalau Kalau orang kau lambat, pilih-pilih ya. itu orang waktu orang berhabis pilih itu paling last lah. Itulah kami dapat. Pasal kami tidak dapat not even day waktu pemilihan tu. Kami dapat yang baki-baki je. Okay. Tapi di setiap benda yang kami buat, kami cuba buat yang terbaik. So walaupun booth kami di hujung, di pelusuk sana, kami buat satu bangunan dalam Riverson. Kami sentiasa over lah. Saya akan selalu cakap dengan Boleh Luqman. ya? Ya. Ya. Ada satu tiny house, dia macam bentuk rumah. Ada Kami steel buat frame kan, steel Pak? frame, Ya, steel guna frame. steel frame. Welding lah kami sana seminggu sebelum event tu berhabis lah kami welding benda tu kami siapkan. Ship pakai orang lain semua datang pakai kereta biasa saja, pakai SUV gitu. Kami datang pakai lori pasal besar kan. Ya, lepas tu datang pergi sana pula, tak ada experience buat kerja dalam mall. Tools lupa bawa. Sana lah cuba untuk menjadi kreatif menggunakan MacGyver. tools yang ada, MacGyver untuk pakai untuk kasih sambung benda tu. Dan akhirnya walaupun di hujung tapi memang booth kami waktu tu all out lah. Ada lighting, kita ada ada bentuk rumah, ada binaan, we did ada building. we did our research lah, macam yang kalau kami try pergi jam few times. Tapi jam memang time tu memang sudah sangat besar dan sangat famous. So kami pergi few times jams, kami tengok dia punya trend is market ni selalu orang akan buat benda tu flat je di meja. Terus kami cakap, okay, kita build something yang tinggi supaya dari jauh pun kami di hujung kan. So dari jauh pun orang nampak kami, which people nampak lah time tu. Sebab So, kami tinggi, kami punya That build, binaan tu, rumah tu berada dekat Sabah Art Gallery sekarang. Yeah. So ada satu binaan rumah warna putih tu, itu daripada event tersebut. Yeah. So kami buat itu semata-mata untuk event tu. Everything went well. Itu adalah first time kami berada dekat event. Ramai orang yang datang, malah ada yang cakap datang daripada Keningau kah Sandakan semata-mata untuk mau jumpa kami. Yeah. Hush. Yeah. Waktu tu Time betul-betul tu, yang macam actually kalau ikutkan tiada sell pun. ya, betul. Kami 2 just hari bawa, tu kami dah buat sell. Kami bawa barang orang macam yang ini untuk jual, ini untuk Ya. jual. Kami macam enggak, ni display bodoh kan time tu yang macam yang Kami enggak, display. ini display. Boleh enggak boleh yang aku pun dah tahu time tu macam yang memang tidak menjual langsung. Nak pandai, nak pandai Ya. bisnes. Ya. Apa kamu di sini ni? Ya, tapi ada orang datang tadi lupa Sandakan Ya. ke Keningau tu, yang penting Ya. jauh lah. Yang datang senyum-senyum terus kami macam ya. Iya. Rupanya- Untuk mau jumpa kami. Ya. Sebab dia cakap dia nampak kami dekat Facebook selama ni, dia mau jumpa depan mata. Itu kira macam our first appearance Appearance, di public appearance. Wow. Wow, kau ingat kau Yeah. artis. Sorry, yeah. That was the Wood first. whisperer pun boleh Yeah. jadi Yeah. selebriti. Yeah, that was the Yes. first market lah kami Tapi join. waktu tu betul-betul kami terharu sebab ramai yang saya follow kamu daripada first kamu punya Facebook lagi. Saya follow kamu, so benda tu bikin terharu. Terus itulah yang menjadikan bagi saya dia bukan setakat klien dengan punya relationship, dia jadi friendship sudah. Dan banyak kawan-kawan kami sekarang adalah bermula daripada pasal jadi klien. Yes. Nampaklah aku ni sebenarnya tak banyak kawan lama. Ya, tapi banyak kawan-kawan kawan-kawan kami bermula daripada klien dia jadi kawan. Ramai sangat. So disebabkan kami buat kerja gila waktu first time join event tu, jam waktu tu di hujung-hujung pun, and then the next event yang ada yang besar kena buat dekat SICC. Jam December yang Christmas edition lah. Aaron kontak kami untuk offer jadi event partners. Waktu tu punyalah happy kami. Sampai sekarang aku rasa aku sangat berterima kasih dengan Aaron sebab pilih company kecil kami ni, bisnes kecil kami ni untuk menjadi event partner kepada satu event yang begitu dikenali di Sabah. So waktu tu kami bawa juga balik yang rumah-rumah tu. Rumah besi tu. Rumah besi tu. Tak cukup, terus aku buat playhouse 2 tingkat untuk budak-budak boleh main. 2 tingkat? Yes. Dia boleh naik tangga dekat sebelah, lepas tu dia turun menggunakan gelongsor.
Slide. Sekarang rumah itu berada dekat rumah atok. Rumah parents saya. So anak-anak buah saya having a cool Dorang ada uncle. playhouse. Yeah. Dorang ada playhouse. Coolest uncle lah, I guess. Kami pun main jugalah. Ya, tidak dinafikan. Wah. Ish. Ya, tapi cerita dia adalah memang kami bersyukur. Semua yang orang ditemukan dengan kami itu adalah the right people at the right time. Tapi tidak bermaksud kami tidak, I mean it doesn't, benda ni bukan happen just satu hari. Ya. Memang kalau tengok kami as a partner, as a orang cakap the apa ni orang cakap, orang di belakang Bruti tu a lot lah benda yang kami buat, sangat banyak, sangat gila, sangat banyak. Tapi sebab kadang-kadang ada juga orang approach kami yang akan cakap, laki kamu, macam yang tak. Yeah, but it's Kami, perspective. yeah, Itu normal lah. yes. Orang It's akan datang untuk cakap, yeah. oh you are lucky. Yeah. Yeah. Padahal yang di apa ndak tidur di apa tu lah. But it's okay. Yeah. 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 Can we take 5? Yeah, but kami bukan superhero. Kami yeah. Oh, sorry. Yeah, tapi kami normal. Kami no difference with any other. Kami normal. So benda ni it's not something yang extraordinary ke apa. No, kami just normal people yang happen to be blessed dengan meeting the right person and the right in the right timing lah untuk buat Bruti ni. Yeah. Saya suka kamu punya approach yang the mentality that is kami mensyukuri semua ni, because the times yang kamu really struggle to build this thing is a time when people were dying. Yes. Kan? Orang hilang parents. Betul. I lost a few friends. Yes, betul. Yeah. And Betul. and to think yang at that point orang started to look for podcast, orang start cari saya untuk di social map punya project. Macam saya ada tu perasaan, I think it's a imposter syndrome. Macam kenapa orang lain semua hilang nyawa, semua mati apa semua, and then saya dapat benda macam ni. Itu yang layakkah saya untuk dapat semua ni? Because I feel very very blessed. Bila time PKP, I mean I work with the government, so duit tidak masalah. And saya kesian orang. And kami memang, saya punya wife ada NGO, so kami keluar untuk cari parents yang ada anak kecil, bagi pampers apa semua. Okay. And I won KPTNS that year. Okay. Saya ada tu perasaan yang memang patut saya kan ya. Kenapa? You get what I mean? Yes. Yeah. When it was your turn to have success, did you receive success just like that, or what was, apa yang bermain dalam otak kamu tentu? First of all, kami belum lagi label this as a success. Okay. I think it's still in progress. Tapi dalam masa yang sama, saya nak mau juga benda tu terlampau mengejar Ya. sehingga kita tak Bersyukur. sempat untuk lihat apa yang kita ada sekarang ni adalah impian orang lain. Shit. Tapi saya suka kamu, you celebrate the little things. Betul. Pergi sini, pergi sana. Ya. Ayat dia adalah don't forget the day you pray for things you have today. Satu masa lalu kita berdoa apa ni? Sial lah. Kan satu masa lalu kau benda ni dalam hanya dalam impian kau je. Aku mau buat podcast. Hari ni kau ada podcast. Satu masa lalu aku pernah berdoa yang penting aku mau buat sesuatu yang boleh buat income je. Yang penting aku ndak bikin aku punya helper, aku punya team hari itu rasa give up dengan aku. Menipu pula tu. Menipu lagi tu. Bermula dengan penipuan lagi tu. Ya.
aku nak mau dia, pasal dia harapkan aku tahu dia harapkan aku. So aku nak mau menjatuhkan dia punya harapan tu. Satu masa dahulu, kita apa yang kita ada sekarang ni hanyalah dalam doa kita. So jangan lupa pada pasal hari tu. Di sini. Jangan pernah lupa hari kau pernah berdoa untuk apa yang kau ada sekarang. Okay. Thank you. Yeah. Tapi kami pun dah lah plan Bruti to be in this apa ni orang cakap, in this bukan situation, macam apa yang Bruti sekarang ada. So I think bila you mention tadi macam sebenarnya Bruti it's not just a company yang bikin furniture. Kami rasa bukanlah mau jadi hero, tapi saya rasa lebih rupanya kami ni kena apa untuk a bigger reason sebenarnya. Without us, apa ni benda tu kami dah notice pun awal-awal, but slowly kami macam rasa besar tanggungjawab kami ni sebenarnya. Bila Macam kami Puan cakap lah, ini semua memang kerja Tuhan je lah. yes, betul lah. yeah. Bila kami sekarang ni kami bukan just macam yang fikir ada sel kah, tidak sel. Fikir jugalah kalau dah mati kami kena bunuh kan kalau tidak sel. But it's about kemenjadian tim kami, because apa-apa pun above semua apa yang kami buat sekarang ni memang tim lah yang menjadikan Bruti the way it is now. Yang macam mana kami as a Bruti now, it's because of the team yang even team kami ada yang dari zaman kami bocah lagi. Zaman kami nak tahu apa-apa. Tiada sistem, Tiada sistem apa. Kalau dapat order, sama-sama, macam mana ni bos? Nak tahu, mari kita tengok YouTube. Sampai sekarang still with us. Sebab Dan sekarang dah jadi leader sudah. yes. Orang tanya dia untuk macam mana buat. Ya, betul. Kami sangat bersyukur lah ada team yang still stick dengan kami, yang percaya Bruti is something yang lebih dari just furniture punya company. So besar tanggungjawab kami yang I think. Tapi yalah, saya rasa adalah tu kan sebab dia kenapa kami yang the one yang kena fikir all this. Tapi it's a process for us untuk Apa yang saya nampak lah kan, my perspective, there is no other companies yang macam Bruti. I mean, kau cakap lah IKEA, kau cakap lah SSF, kau cakap lah Chan Furniture. Tidak ada itu, tidak di sini mah. You guys punya work kan sends a very different message. I mean, it's artistic, it's emotional, it's deep. Setiap pernah nampak furniture yang boleh, I mean, we are surrounded by furnitures, tapi kan yours tells a story bah. And to know this one piece of furniture is backed up by a team of luar biasa, I can say. Jenis-jenis manusia yang yeah. entah apa punya mentality. Sot juga macam bos dia. Yeah. Semua orang sot lah sana. Yeah. I mean, congratulations lah. Ya, betul lah. Kalau kau bilang bukan sukses pun kan, the threshold sikit. Ya, betul. Ya. Sukses yang paling bermakna adalah apabila kau boleh bawa orang lain untuk jadi sukses bersama. Being a leader is not about kau jadi leader, tapi bila kau dapat melahirkan seorang leader yang lain. Dan itu yang even kami, better than you. And now our leader start sudahlah kalau ikut dia punya technical punya ability, technical side, dorang lagi pandai buat furniture daripada Jangan saya. risau kalau Lukman turun pergi apa. Saya konon pilih turun bawah, mau Yeah. tolong-tolong. Mari saya tolong. Nak apa bos? Nak apa? Tak apa bos. Aku ingat mungkin dorang mau hormat aku.
Sebab aku kan Kalau dia bos, tolong jangan rusak janganlah biar bos sakit pula jari dia nanti. Oh rupanya tidak. Dorang takut aku buat, aku datang, aku kasih rosak kerja dorang. Ya. Selalu begitu ya guys. Ya. Nah, kami buat sesi hari tu awal tahun ni kami buat sesi heart to heart dengan our anchor kan. Lepas waktu tu lah orang cakap dengan aku, terus aku macam Ya. jing Dia macam, bos perspektif. boleh tak? Walaupun kau Ya. bos, Ya. tidak semestinya. Ya. Dia macam yang Betul. bos ada apa request, boleh kan jangan Ya. kalau macam dorang tanya kan bos jawab je, kenapa ya bos buat? Kenapa? Anda lepas bos jalan tu dorang redo benda tu. Oh okay. Yeah, so sekarang ni kita sedang melahirkan, dan itu yang kita mau. Saya tidak akan jadi the one yang the orang yang paling pandai buat furniture sampai bila-bila. Yang pandai buat furniture akan jadi artisan kita, dan itu dorang akan jadi specialties dia. So sekarang saya sedang fikir macam mana untuk improve myself sebagai business strategist, business development. Itu perlahan-lahan. Nanti bila kita crack kita punya CEO, dia akan jadi lebih terror daripada saya. Perlahan-lahan lah. Itu semua dari Saya tidak agree dengan nama CEO. Dia kena ada nama lain yang kamu mesti kasih. Ayalah. Pada masa ni belum ada nama. Itu akan jadi program yang kami akan buat untuk our 10 years punya apa nama kita Milestone. panggil planning. Kita ada 10 tahun punya planning akan bermula daripada Oktober tahun ni. Yang mana setiap satu artisan kita akan diberikan 1 atau 2 bulan untuk jadi kita belum ada nama dia lagi, tapi the boss of the month. So dorang lah yang akan jadi bos. I like this approach. Yes. Kami curi idea ni daripada Sinik. Ya. CEO of the Oh month. by the way, Sidik pun curi idea daripada kami pasal menstrual leave. So kita even. Apa? Kami ada we are the first companies in Malaysia to introduce menstrual leave. Betul ba? Yes. So kita ada 1 hari cuti untuk setiap artisan wanita kita. Wanita je lah. Wanita with no question asked. Alright. Okay. Dan Tapi kalau selepas saya punya kami wife buat period kan, saya punya perangai pun macam sial tau. So, saya boleh tak apply? Saya pula kalau saya kuat makan. dia Sampai ya genetik. Okay. So sebab kami adalah the first one yang introduce tu, cerita tu telah dimasukkan dalam The Star lah dan beberapa NST. NST lah waktu tu, and then terus dibahaskan di di parlimen, dan juga kita dapat award daripada United Nation UN Women untuk Women Empowerment Principles. Hey, Yes. congratulations man. Thank you. Bangga aku. This is very good Tapi news. aku ingat itu scam waktu mula-mula. Terlampau bagus kan? UN International Women, Award daripada United Nation datang hantar email dengan kau. Kau rasa tak scam? Ya kan? Apalah. Scam. Waktu tu aku dalam kepala kami, Kami fikir okay, scam lah. ini memang apa ni? Ini phishing ni. Dia cuba mau dapatkan apa-apa ni daripada Kau kita. yalah kau Tiba-tiba tinggal dia sini pintu call. bilang. Ya, tiba-tiba dia call. Alright. Okay, Can you serious. please Siti, can you please fill up the form and submit? Terus macam yang saya belum. Please check your email. Okay. Check. Terus memang dok lah. Too good to be true ni. Ya, nak mungkin lah United Nation pula tu, persatuan bangsa-bangsa bersatu. Nak mungkin lah gitu dalam kepala kami. Lepas tu tapi ialah macam mana pun kita ada rasa juga untuk move isi juga pasal it's an opportunity. Waktu tu saya sudah janji dengan Faznur, once dorang keluar saja apa-apa surat yang minta derma ke invoice ke untuk kan biasa begitu kan, ada beli table ke apa, kita terus cancel. Tidak. Dia cakap Sampailah. okay, the email yang last yang the email tu, Yes. please prepare for the award ceremony. Tapi time waktu tu tu COVID, online, pasal COVID. So online. So So award ceremony tu dibuat oleh kami tak prepare lah basically untuk benda tu. Kami pakai baju biasa. Baju saja. biasa, baju macam baju rumah Nasib gitu, baik lah, santai-santai. nak kena suruh apa, nak kena on apa nama on camera waktu tu. Pakai baju santai je waktu tu, baju kerja Awal. lagi. Ada. Okay. Lepas tu tiba-tiba waktu tu masih lagi menunggu. Mana tahu tiba-tiba last minute dorang minta duit ke apakah, janganlah.
Rupanya sekali tengok award ceremony kena start oleh orang putih. Terus macam okay, lain macam. Lepas Ini tu dia boleh hire ni, ini boleh hire. okay, lepas Masih tu skeptical lagi lah. lepas tu apa nama yang menang waktu tu Axiata, KPMG, Gleneagles. Tiba-tiba ada satu Bruti dan Besi Enterprise tu. Oh gila boleh. Tentu kan macam yang Semua MNC, Ya. Petronas pun antara yang menang juga waktu tu. Ya. Tu sebab tempat aku mau kerja tu. Aku pernah hantar resume pergi company-company tu. Lepas tu kami dapat kena sebut nama company. Lepas tu kena cerita pasal company kami. Begitu kami sangat tidak bersedia, tidak screen recording lah. Kami tak ready pun untuk screen recording benda tu. saya prepare kan kalau dia macam scam, off lah. Dah. Off lah terus. Ya, nasib baiklah benda tu ada dekat YouTube. So boleh lah lepas sudah terkejut tu semua tu, barulah kami cari balik dekat YouTube. Download lah balik tu video penting, mahal Kenapa video saya tu. pakai ni baju? Ya. Lepas everything sudah apa semua, kena apa, kongres apa semua, terus kami dua macam yang kami diam je. Kenapa kita cakap scam Betul pula tu. Ya. Ya. Lepas And tu then- masih lagi skeptical time tu. Macam yang alah, tapi award tu pun kita dapat juga tu. Oh. Datang dari Bangkok tu award. Ya. Diorang kasih a physical award Ya. yang memang apalah. Nampaklah dia punya alamat sender tu adalah United Nations Bangkok, which is HQ untuk Asian punya countries. Yeah. Betul lah. Okay. Rewind. Whose idea was it to have menstrual leave? Okay, ceritakan Fazlur. So si Luqman, dia time tu dia sangat banyak masa. Dia kasih kawan the wife, saya lah kan. Saya underwent a surgery untuk remove fibroid. Okay. Ya, so di KPJ kan, ada kat sini KPJ. So saya ingat lagi tu, itu hari raya kelima tahun 2022. Tiga. Ketiga? 22. 22, okay. So while I was, yalah saya tengah lepas operation apa semua, sudah kena remove, memang sentiasa high dan tidur lah. Dia pun macam nak boleh juga bercerita dengan saya. Kalau dia datang pun dengan saya, dia macam, Fazlur, ada makanan. Dia dulu makan. Macam, kenapa? Tapi saya malas lah time tu. Saya macam yang high lagi. Masih ada bius lagi sikit. So, dia banyak masa berfikir. So, dia mula... So, lepas tu kami banyak bercerita pasal what just happen. Benda tu daripada sakit biasa waktu period menstrual apa semua, rupanya it's a serious thing, fibroid. Yeah. Okay, lepas tu kami start lah waktu tu berbincang macam mana mau naikkan awareness pasal benda ni, macam mana, kenapa benda ni berlaku apa semua kan. And then dan sekali lagi kita akan bincang benda yang kita boleh kuasa untuk mengubahnya. So waktu tu kami terfikir antara cara untuk meningkatkan awareness adalah apabila ada kan satu cuti mungkin untuk menstrual. So kita buat research. Oh, negara mana yang ada buat benda Sudah macam implement. ni? Yang ada implement. Tidak. Research lagi. Oh, adalah Ada satu case dekat Belgium. Yang mana it's not an whole government, it's an agency ataupun tapi agak besar lah. Dia bukannya syarikat SME macam kita lah. So dorang ada start and then dorang ada buat. Tapi it's hard for a country untuk adapt, untuk implement apabila the data is scarce. Kita tak ada data. Okay, terus terfikir, okay, macam mana untuk macam mana Malaysia boleh go towards that goal? Kalau apa cara dia? So mau nak mau kita kena faham yang segala decision akan backed by data, and kita perlukan data. And sebagai sebuah syarikat yang sangat kecil, fun fact, waktu tu yang artisan wanita hanya 2 atau 3 orang, ada satu intern. 2. Waktu tu intern, Saya dengan ada satu ada satu wanita. satu apa. So as a very small company, we are very agile. Kita boleh buat decision macam tu dan dia tidak impact sangat life ramai orang. Sedangkan dengan decision tu kita boleh start collect data sudah.
Okay, so kita start. So kita fikir macam mana, apa tu menstrual leave? Bolehkah kita implement dekat tempat kita? So kita implement dekat syarikat sendiri. And then bila kita implement tu kita publish lah juga dekat social media apa semua. And then cerita tu kena pick up by NST. Betul pun kami fikir To be scam honest, ni kan. Ya, itu pun sama juga lah. Macam biasa kalau kena too good to be true ni, scam ni kan. So, bila sebenarnya kan benda ni, bila NST tanya, it's a new perspective. Pasal bila kami start benda tu, dia hanyalah yang macam kampung-kampung punya Syok sendiri sendirilah, saja. Dia basically, yeah. just kita tambah benda dalam SOP kita itu je. Dia bukan satu prinsipal, dia bukan satu kita panggil ni, bukan yang very thorough punya yang difikirkan. Okay. Bagusnya bila ada NST tanya Miss puan siapa nama lupa nama the jurnalis tu. Sebenarnya waktu jurnalis tu tanya dengan saya lah, banyak berlaku coaching punya session. Bila dia tanya saya, terus saya pun macam bagi jawapan dalam masa yang sama. Jawapan tu lah yang masuk SOP baru. Betul. Waktu tu. So Ini macam kes dengan Ali tu juga. betul lah. Betul. On the spot. So pasal kita ada juga benda yang kita sudah sediakan, tapi bila jurnalis tanya, soalan dia sangat-sangat deep, sangat-sangat mencabar. So daripada jawapan yang saya bagi itu menjadi sebahagian daripada SOP kami. Alang-alang sudah cakap. Sudah cakap, Yeah. Pakailah terus. Aku sudah goreng tu tadi. One of the main thing yang dia cakap, okay, macam mana kalau orang abuse. Terus kami macam terdiam ni time tu, dia tanya tu. So kita baru implement, I think. Baru satu belum waktu kita kena interview tu, belum ada satu orang pun apply pun benda tu. Yeah. Untuk cuti tu. Yeah. So belum go through, belum cukup data. Kita cakap kita memerlukan data kan. Kita pun Saya belum time tu cukup tak perlu sudah. Saya sudah remove fibroid. So I don't need that menstrual leave sebenarnya time tu. Saya sudah sehat. Tapi tidak orang apply pun for the So soalan dia untuk macam mana untuk kalau orang abuse. terus kita keluarlah dengan macam mana pun it's going to be a system and it based on trust. So apa yang kami percaya adalah instead of kita cuba untuk wajibkan orang yang ada period pen datang juga ke tempat kerja, yang mana productivity dia mungkin about 20% atau 30%, atau let's say lah paling power pun 50% je daripada apa yang dia biasa buat pada hari biasa. Better kita bagi dia cuti terus 0% productivity for that day. Tapi pada hari esok dia, pada hari yang berlainan, dia bagi 105% sebab dia tahu kita trust dia. Wow. So Power. so macam mana pun apa-apa kita buat, kita akan buat cost benefit analysis. So betul dia ada cost, tapi dengan benefit analysis yang kita buat, benefit dia jauh lebih tinggi daripada cost yang kita keluarkan. Kehilangan satu pekerja yang memang tak perform pun pada hari pertama ataupun hari kedua tu, kita kehilangan dia, tapi dia bagi kita trust yang lebih tinggi untuk dia perform pada hari lain. So itu jadi basis untuk dalam SOP dan juga prinsipal kami. Secara tidak langsung sebenarnya the journalist lah yang bantu kami lay down coach kami lay down everything untuk lebih perfect. Yeah. And Terima now, kasih journalist. Yes, terima kasih journalist. And now after 3 years, betul kita start ada having data, kita sudah start ada case, salah guna the kelebihan tu. So terus kita pun ada sudah cara-cara untuk tidak buatkan benda tu disalahguna lah. So ada mitigation lah. Ada mitigation semua. So daripada semua data yang kita ada ni dan yang kita akan kumpul lagi beberapa masa lagi, inilah yang akan jadi data yang berharga untuk sesebuah negara buat decision nanti. Sebab kalau kita menggunakan kita start dulu. And then now sekarang Sinik pun ikut. Ada juga
sama-sama ada menstrual leave juga. So kita sama-sama lah sedang create this data ni. So nanti kami ada kami punya orang cakap kami ada session lah untuk share Share everything, experience masing-masing. Macam mana mau improve, macam mana mau apa. Ada atau even the basic question. Is this worth it? Mungkin soalan yang setakat ni worth it lah. Apa Pak Bruti ni? Sunggal-galau ni. Baik, 1 jam 40 minit. Okay. Saya jealous lah dengan company kamu. Walaupun saya bukan bertukang. Kita gulung lah. Boleh. Saya besok ni. Ya, ngam lah tu. I really love this conversation. Macam setiap every turn of the story ada saja kejutan. This is not a company. This is something else. So, I wish you all the best. Thank you so much. Can only hope that more companies akan ikut kamu punya langkah. Macam mana? Itu pun kami punya hope lah. Yeah. Yeah. Jangan ikut semua langkah lah. Menstrual leave sajalah. Itu pun saya rasa macam gila lah. Luqman, Faznur, thank you for spending time kasih tahu semua ni, kasih share semua kau punya experience to me and to Chris and everyone else. Sebelum apa-apa, ada apa-apa mau ada kejutan lagi? jangan buat kejutan. We hope apa yang kami buat sedikit sebanyak boleh at least inspire siapa-siapa yang rasa macam ada that orang cakap ada that planning ataupun ada macam yang mau buat begitu, buat sajalah. Kami just jenis yang main radu saja, tapi bukan yang bigger things perlulah ada dia punya risk kan. So kita itu benda yang kita kena fikir panjang, tapi simple things yang kau rasa kau boleh control, kau boleh terus buatlah saja. Because benda tu somehow adalah tu dia punya, orang cakap ada impact dia, ada dia punya things yang positive ada orang yang akan benefit from whatever yang you want to do lah. So baik untuk business ataupun in life lah, jangan terlalu banyak fikir lah. How we started Bruti is kami terus yang macam ndak banyak cerita, terus start saja. Yeah. Dan itu bukan siapa-siapa pun boleh buat tu benda. Bukan si Luqman dengan si Faznur ni bukan special pun, tidak. Kami tidak special pun. Kami a normal human being. Malas ya. Ya. Betul. Ya. Kami bukannya ada superpower ke tidak. I agree. You? Kadang-kadang in life. Benci aku. Aku tadi struggle. Kau practice lagi kan? Tak. Ayat, kami selalu buat game dengan tim Bruti. So waktu kesimpulan tu semua orang akan bermula dengan kadang-kadang in life. Yeah, by the way kami every week every game setiap every hari Friday Jumaat. kami akan makan sama-sama. Lepas tu kami main game. Game Game yang macam zaman dulu-dulu, Yeah. yang okay. Yeah. begitu. Bukan digital. Okay. Ya, tidak. So kadang-kadang in life kita rasakan somebody should do something about this. Tapi jangan lupa you too are a somebody. Kalau kau rasa yang macam seorang patut buat something pasal ni, kau pun orang juga. Kau buatlah sesuatu. Hidup tidak akan berguna kalau sentiasa letak diri sebagai mangsa
kau kena buat decision. Kita tak jadi mangsa keadaan dekat mana-mana pun. Semua decision kita juga. Ya, dan kami selalu ada kami selalu berpegang kepada this thing lah. Kalau you want to achieve something kan, jangan bagi alasan. Beralasan meaning to say, contohlah, dia start business. Dia boleh lah start business. Dia punya family or whatever yang boleh support dia apa. Sebenarnya kita yang tidak make the move. Tidak semestinya apa yang dia buat tu boleh berjaya pun. But bila you are the one yang start dulu, kau ada advantage to start the thing first. Mind blowing sial. Okay, penggulungan. Luqman, Faznur, thank you for doing this. Thank you. Saya minta maaf, my head is all over the place waktu kamu bercakap. It's just, it's inspiring. Honestly, it triggers a lot of things in my head yang, ya betul, yes, yeah, we've done that, but we didn't do that. And sampai the cameras pun saya beli tidak terfikir sudah. Sorry saya menyampuk lah. Sorry saya kurang beretika. I just get so excited when I meet my people, my this type of Sama frekuensi. pelik punya manusia. This has been a Sip show. How do people look for you guys? I mean, I know kamu famous gila, but how do? Social media kita, Bruti.my, dekat semua social media. Oh, shout out to our Yes. Kan, Our creative team yang sebenarnya you baca pasal kami itu semua because of our creative team, Shima dengan Far. Yeah. Dorang yang tulis semua benda tu. Ninja siapa? Arni. Okay. Yes, Arni pun. Yes. Okay. Okay lah. Habis lah. This episode has been brought to you by Globest dan Berhad, the first developers in Sabah untuk bawa AI building system. We will find out about that very, very soon. And my name is Egan. Chris is here. Ahmad hati-hati di sini. And we'll see you guys in the next episode. Ciao. Very, very nice. Sorry lah, dia all over the place. Saya pun minta maaf.